hubani hita ganupan inang. Tarima kasih ma humbani Tuhan, halani das hubani panorang on. Tongtong dope hita iramoti Tuhan, boi hita sehat jorgit. Hubani piga-piga hita inang na lagi kurang sehat, tetap semangat, tetap berpengharapan kepada Tuhan. Kita bisa melewati ini semua. Age pe hita mar-PA tetap dope lewat online, tetap semangat hita da inang. Dear, boi ma ibuka hita ibadah PA-ta bani borngin on. Tuhan memberkati. Shalom, pungkahonta ma PA-ta, dodingta humbani Haleluya nomor 111, ayat 1 pakon 2. Martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih sombah nami tu Ho, Tuhan, simada goluh nami. Tarima kasih ma Tuhan, humbani napas hagoluhan nami, na binereMu bannami Tuhan siganup ari. Pasu-pasu na buei badas Ham hubannami Tuhan, in haganupan halani idop ni uhur pakon ni holongMu bannami. Tarima kasih ma Bapa, bani borngin on, boi hanami use mar-PA inang, ai ma inang Tambun, sisahali saminggu Tuhan. Tarima kasih Bapa, bani sihol ni uhur na binereMu bannami, pakon panorang na jenges Bapa. Ham ma na mangajari hanami inang, asa boi hanami mangarusi hataMu, asa boi hanami margogoh mandalankon ari-ari ni goluh nami. Margogoh bani hataMu. Margogoh Tuhan bani haganupan pergumulan pakon sitaronon nami Tuhan. Bapa, ibotoh Ham do piga-piga hanami inang ibagas na boritan pakon pemulihan. Ham ma Tuhan na mambere hamalumon pakon hagogohon Tuhan. Asa boi hanami Tuhan totap ibagas malas ni uhur, boi totap mamuji pasangaphon Ham, martarima kasih hubani buei ni pasu-pasuMu. Tuhan, ibagas panorang on roh ma Ham bannami inang, bere Ham ma pangarusion bannami. Pasu-pasu hataMu na ipadaskon ni bapa pandita nami, asa boi arusi hanami, janah ihorjahon hami ibagas goluh nami. Parlobei Tuhan, sasap Ham ma dosa nami, asa ulang halani ai tarambat pasu-pasu na laho sibereonMu bannami. On ma hanami Bapa, ibagas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus, jalo ma tonggo pakon elek-elek nami. Amen. Shalom, horas banta ganupan. Malas uhur boi hita use pajumpah marhitehon penelahan Alkitab bani panorang sadari on, khususni nasiam seksi inang. Paima ijalo hita hata ni Naibata, paunduk hita uhurta, martonggo ma hita lobei. Tarima kasih Tuhan bani idop pakon holong ni ateiMu, ihasomani pargogoi Ham hanami. Horas jorgit sehat hanami. Ai do ase mambahen boi hanami marhasadaon marhitehon penelahan Alkitab seksi inang bani sadari on. Isura uhurnami Bapa sihol manjalohon hataMu. Ibagas kuasa ni Tonduy Napansing pargogoi Ham hanami, ase hata in tongon boi margogoh markuasa bani mandompakkon fakta hidup nyatanami. Pos do uhurnami Bapa, anggo domma tongon Ham ibagas goluhnami, janah hanami ibagas Ham, ijin do hanami berdampak marbuah na ramos. Masirsir hanami ganup, marsahap ma Ham, manangihon ma hanami. Ibagas Kristus Jesus jalo Ham hanami riap pakon tonggo on. Amen. Horas, shalom. Malas uhur tene. Buka hita Bibelta marhitehon ni bahan penelahan Alkitabta sadari on, ai ma na ibuat humbani Lukas bindu 15, mamungkah humbani ayat 8 das hubani ayat 10. Sonon ma ihatahon ijai. Limbaga pasal duit na magou. Atap dong nani naboru siparduit 10 rupiah, anggo magou sada hunjai na so pagarahon palita, anjaha manapui rumahni, laho mangindahi duitni na magou ai paima jumpahsi, anjaha dob jumpahsi, idilo ma martumpu huan-huan ampa romban rumahni, nini ma: Marmalas ni uhur ma nasiam rap pakon ahu, ai domma jumpah ahu duitku na magou ai. Huhatahon ma bani nasiam, usih hujai do masa malas ni uhur i lobei ni malekat ni Naibata, mangidah halak sipardousa na paubah uhurni. Ai ma dasni. Na gabe tema ni bahan penelahan Alkitabta sadari on, isobut kebahagiaan Tuhan menerima umat yang bertobat. Bagi Tuhan, kehadiran orang yang telah menyesali, menyadari dosa-dosanya, ini merupakan sesuatu yang sangat-sangat berarti yang selalu dinantikan oleh Tuhan bagi setiap umat pilihan yang telah ditebusnya. Na halani ai, bani haganup momen kehadiran Tuhan sewaktu Dia melayani di bumi ini, totap do Ia sirsir mambere pangajarion. Tujuannya apa? Supaya orang-orang yang mendengar pengajarannya ketika melakukan hal-hal yang tidak baik atau hal-hal yang jahat, segera kembali meninggalkan yang jahat tersebut dan menuju ke hadirat Tuhan. Na halani ai, kebahagiaan Tuhan menerima umat yang bertobat, piga-piga igambarhon selalu untuk dirayakan atau dinantikan oleh Tuhan. Na halani ai age tujuanni pe agar kaum perempuan menyadari bahwa Tuhan senantiasa menunggu kehadiran kita di hadapan-Nya. Oleh karena itu, jangan ragu, segeralah kembali kepada-Nya. Memang na menghalangi atau yang menghambat kembalinya kita kepada Tuhan setelah barangkali kita jatuh ke dalam dosa adalah kuasa iblis yang selalu memberi keragu-raguan dan selalu menggoda kita untuk tetap tinggal di dalam kekacauan dan kegelapan. Jangan ragu dan percayalah, ketika kita menyadari melihat terang Tuhan, segeralah kembali, karena dengan demikian Tuhan sangat bersukacita dan kita akan juga mendapat kebahagiaan. Lewat Injil Lukas 15, isobut do ijon adong tolu perumpamaan tene. Pertama, perumpamaan tentang domba yang hilang. Yang kedua, perumpamaan tentang dirham yang hilang. Yang ketiga adalah perumpamaan tentang anak yang hilang. Jadi, natsta santorap on perumpamaan tentang dirham yang hilang. Bahasa Simalungun nongkan isobut limbaga pasal duit na magou. Jadi tekanan ni na tolu perumpamaan on adalah ditemukannya kembali semua yang hilang tersebut. Nah, ini dia sukacitanya. Ditemukannya kembali semua hilang yang tersebut. Yang husobut nongkan pasal domba yang hilang, ya, domba yang hilang itu ditemukan setelah dicari beberapa waktu, dan juga dirham yang hilang, ya, dia menyalakan pelita dan menyapu sehingga menemukannya, kecuali kalau anak yang hilang ini datang sendiri dengan kesadaran. Nah, itu kita tahu persis, ya, dengan kesadarannya, dengan penyesalannya dia kembali kepada bapaknya. Nah, hubanta haganupan, jadi tekanannya ditemukannya kembali semua yang hilang, sehingga penuh dengan sukacita. Nah, halani ai anggo itorih hita bani nats ni ambilanta on, perempuan yang kehilangan dirham, perempuan yang kehilangan duit tersebut, ini menggambarkan Tuhan itu sendiri yang memberi, yang datang mencari miliknya yang hilang. Jadi perempuan yang kehilangan itu digambarkan Tuhan itu sendiri yang datang mencari miliknya yang hilang. Jadi on ma mambuktihon holong ni Kristus. On ma mambuktihon kuasa Tuhan bahwa dalam prinsip kebenaran, dalam prinsip kasih Tuhan, lang marosuh Ia mangidah hamatean, hamagouan ni parjahat in, tapi tetap diusahakan dengan kasih karunia-Nya supaya kembali kepada Tuhan. Nah, ini sukacita, ini idop ni uhur ma i hubanta tene. Nah, halani ai Tuhan tidak membiarkan, ini artinya yang kita temukan, ya. Tuhan tidak membiarkan yang pertama, miliknya yang hilang. Tuhan tidak membiarkan miliknya yang hilang tidak kembali kepada Dia. Atau ada sesuatu yang hilang dari Tuhan, tidak dibiarkannya hilang terus. Halani holongni ma ai, oleh karena kasih-Nya hubani yang dimilikinya. Halani ai hubanta haganupan, kita tahu bersama, anggo perumpamaan tentang domba, satu domba yang hilang, Tuhan terus mencari, Tuhan mengejar, dan Tuhan berusaha untuk mendapatkannya sampai ditemukan domba yang hilang tersebut. Anggo ijon pe nongkan idah hita do, ipagara do lampuni, isapu do rumahni ai, ase dapot 1 rupiah ataupun 1 dirham na magou ai, sada duit na magou ai. Nah, halani ai hubanta haganupan, begitu berharganya kita di hadapan Tuhan. Bagaimanakah respon kita? Nah, tentunya ketika kita telah ditebus, ketika kita telah diselamatkan, mari kita pergunakan waktu kita, mari kita pergunakan kekuatan kita semata-mata bukan untuk diri kita lagi, tetapi untuk memuliakan Tuhan. Tentu pertanyaannya, dengan bagaimana? Melakukan apa yang dikehendaki oleh Tuhan dan selalu mau menyadari bahwa kita ini adalah juga terang Tuhan di dunia ini. Artinya kita disuruh bertanggung jawab untuk memberikan terang itu bagi orang-orang yang berada di dalam kegelapan. Karena Tuhan itu sendiri tidak membiarkan miliknya yang hilang tidak ditemukan. Nah, on ma perenungan na parlobei. Na paduahon, Tuhan melakukan segala usaha untuk mencari miliknya yang hilang. Dia melakukan usaha, ya. Kalau kita sebut tadi dalam nats kita, jelas dikatakan di sana, ipagara do lampu ai tene. Ipagara do lampu. Ihatahon ijon, anggo magou ma sada hunjai na so pagaraonni do palita, anjaha manapui rumahni laho mangindai duit na magou paima jumpah ai, Nah, itu artinya Tuhan melakukan segala usaha untuk mencari yang hilang. Dilakukan usaha. Nah, artini hubanta haganupan, ibagas holong pakon kuasa age hata ni Tuhan, totap do ai melindungi, totap do ai mempargogohi hita, ase ididah, isadari hita bahwa Tuhan itu selalu mengasihi kita. Ibere do ai totap tene. Ibere do hajongjongan ai bani goluhta. Ase hita menyadari bahwa Tuhan melakukan segala usaha. Lang paturutonni, lang bahenonni hita targompang misalni. Lang bahenonni, lang paturutonni hita lalap ibagas pusok ni uhur, apalagi baru-baru pe ialami hita ai tene, marhiteihon ni duka na terjadi tongah-tongah ni kuriata, lang paturutonni. Dia tetap melakukan sesuatu untuk memberikan penyegaran, memberikan sukacita, memberikan malas ni uhur bani haganup na sirsir gabe holmoan. Anggo isobut nongkan i atas ni teks on, domba. Anggo ijon holmoan, katakan dirham. Lang paturutonni ai mago apala sada pe lang tene. Dia tetap mencari. Nah, halani ai hubanta, demikian juga Tuhan selalu berusaha, selalu menyatakan bahwa kehidupan kita ini sangat diperhatikan oleh Tuhan. Nah, halani malas ma uhurta tene. On do sada na porlu perjuangkononta, halani totap Ia berusaha homa membahagiakan kita. Kita pun berusaha juga untuk menyenangkan hati Tuhan. Na patoluhon isobut ijon, Tuhan juga bersukatika setelah menemukan dirham yang hilang tersebut. Isobut nongkan ijon, huhatahon ma ayat 9, anjaha dob jumpah, idilo ma martumpu huan-huanni ampa romban rumahni. Marmalas ni uhur ma nasiam rap pakon ahu. Artinya Tuhan bersukacita setelah menemukan dirham yang hilang tersebut. Ya, artinya ketika seseorang yang berdosa kembali kepada Tuhan, seseorang yang mengalami persoalan meminta pertolongan kepada Tuhan, seseorang yang mengalami kesulitan ataupun tantangan kehidupan menerima jalan keluar solusi kepada Tuhan, dia sangat bersukacita. Itu artinya kita menyadari bahwa hidup kita ini sumbernya dari Tuhan. Itu artinya kita menyadari ketika kita dalam berbagai kesulitan atau dosa sekalipun, kalau kita kembali datang kepada Tuhan, Dia akan mengampuni. Nah, halani ai ihatahon ijon idilo do hombar rumahnya. Dia bersukacita. Dia sangat-sangat bersukacita dalam kehidupan ketika ada, katakan, domba-domba yang hilang ditemukan kembali. Ketika uang yang telah hilang itu juga ditemukan kembali. Ketika anak yang hilang itu kembali kepadanya. Nah, halani ai huhatahon ma bani nasiam, ini ayat yang terakhir ya. Usih hujai do malas ni uhur i lobei ni malekat ni Naibata mangidah halak sipardosa na paubahkon uhurni. Nah, halani ai yang menjadi penekanan juga dalam nats khotbah kita ini adalah bertobat. Pertobatan adalah pintu berkat bagi kita orang percaya. Pertobatan adalah merupakan diberikannya juga kepada kita tanggung jawab, dan kita mau melakukan tanggung jawab yang dari Tuhan tersebut dalam kehidupan kita sehari-hari. Anggo isobut misalnya Petrus, dari tadinya hanya menjadi penjala manusia, penjala ikan, tapi setelah bertemu dengan Tuhan, dia menjadi penjala manusia. Itu menandakan bahwa sukacita Tuhan harus kita respon dengan tanggung jawab melakukan yang baik di tengah-tengah pergumulan atau situasi yang dihadapi oleh orang-orang yang di sekitar kita. Nah, halani ai kita orang yang dipakai oleh Tuhan harus juga siap menjadi berkat bagi orang lain. Nah, halani ai kehidupanta iharapkon do berdampak, berbuah. Berbuah dalam arti Setelah kita berakar di dalam Tuhan, setelah pertumbuhan kita berakar dan juga bertumbuh di dalam Tuhan, maka kita juga akan berdampak, berbuah yang na ramos anjaha na manis anjaha ai ma na totap boi mambere penyegaran hubani halak na legan. Nah, halani ai hubanta haganupan marhitehon penelahan Alkitabta sadari on, ihatahon do bani temanta ai, kebahagiaan Tuhan menerima umat yang bertobat. Betapa bahagianya Tuhan digambarkan dombanya kembali, dirhamnya yang hilang ditemukan, dan anak yang hilang juga kembali kepada Tuhan, maka sukacita Tuhan akan diberikan kepada orang-orang yang mau bertobat. Nah, halani ai selamat merenungkan hata on ma hu tongah-tongahta, andohar dalam setiap kesempatan, setiap waktu kita menyadari Tuhan ada di sekitar kita. Tuhan tetap berkarya, Tuhan tetap bekerja, mamberehkon, mamasu-masu goluhta apapun yang kita alami. Pasti Tuhan merencanakan yang baik di balik semua pergumulan yang kita alami tersebut. Amin. Paunduk hita uhurta, martonggo ma hita. Makasih Tuhan bani idop pakon holong ni atei-Mu, ihasomani pargogohi Ham hanami. Pos uhur nami Bapa, hata-Mu na dob ijalo hanami. Itu memberikan satu jaminan di tongah-tongah ni kehidupan nami bahwa Tuhan tidak membiarkan humbani hanami on sada gelah na magou halani dosa, halani sitaronon ronsi halani anggo idah hanami na masa marhiteihon ni na terjadi tongah-tongah ni goluh nami mambahen hanami terpuruk. Tapi Tuhan tetap berkarya. Nah, halani ai arahkon Ham ma pikiran, arahkon Ham ma tujuan ni goluh nami, ase tertuju bani naha Tuhan mangkaholongi hanami, ase boi homa irespon hanami bani haganup setiap saat. Sangat-sangat marmalas ni uhur do Ham tongon Bapa, ketika domma ijumpahkon Ham hanami paubah uhur anjaha tetap bergandeng tangan hu Bamu. Tonggo nami Bapa bani seksi inang kuria-Mu GKPS Tambun. Piga-piga sidea na ibagas na hurang sehat halani bagei-bagei ni parnaboriton, khusus ni ma ai hubani inang Nyonya Wapeng nami pakon niombah na ibagas perawatan pe homa sonari, Ham ma manramotkon, ase totap sidea memiliki semangat ronsi kekuatan na baru na humbamu. Sonai homa martonggo nami secara khusus bani inang almarhum Sintua Padiman Saragih pakon niombah na sonari ibagas perawatan pe homa, Ham ma homa na mamasu-masu, ase totap sidea margogoh marhitei obat na pinangan, marhiteihon semangat na humbamu, Roh Kudus mamimpin, boi sidea kembali use semangat mamulai hidup yang baru marhiteihon idop ni uhur pakon kuasa na humbamu. Ronsi haganup inang Bapa, lang ibotoh hanami aha na masa i tongah-tongah ni kehidupan. Tapi satu yang pasti, anggo ipabotohkon hanami do ai hubamu, Ham do na marhorja, Ham do mamasu-masu. Halani ai Bapa, pargogohi Ham hanami, anjaha ramotkon Ham hanami, ase ganup goluh nami bahen hasangapon bani goran-Mu. Tarima kasih ma Tuhan, bani haganup na sihol horjahonon nami, pakon na dob horjahonon nami bani goluh on, sada pujian, sada persembahan na misbou ma i lobei-Mu, ase ai ma bahen Ham gabe parhitean-Mu laho mamasu-masu goluh nami i tongah-tongah ni pardalanan ni goluh on. Ibagas Jesus Kristus jalo Ham hanami riap pakon tonggo on. Amen. Patuponta ma galanganta, dodingta Persembahanku. Ku bawa kepada-Mu, oh Tuhan, persembahanku ini. Ku ingin Engkau menerima korban syukurku melalui pujian. Takkan pernah ku bawa selain yang terbaik. Takkan pernah kubawa selain yang terbaik, yang harum dan sejati di hadapan takhta-Mu. Yesusku, terimalah korban syukurku ini yang mengalir di hatiku sebagai penyembahanku yang mengalir di hatiku, yang mengalir di hatiku, yang mengalir di hatiku sebagai penyembahanku. Tutup hita ma penelahan Alkitabta sadari on, marhiteihon ni na riap unduk hita martonggo. Martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan bani idop pakon holong ni atei-Mu, domma ijalo hanami hata-Mu. Bahen Ham ma ai gabe gogoh na baru bannami, anjaha onjolan bani laho mandompakkon pakta goluh nyatanami. Porsaya do hanami Bapa, kuasa ni hata-Mu anggo ihagoluhkon hanami ibagas hasintongan na humba-Mu sangat-sangat berfaedah bani mandompakkon kehidupannami. Naibata, pargogohi Ham seksi inang kuria-Mu GKPS Tambun, ase gok sidea bani malas ni uhur. Bani persembahan na dob ipahumpul hanami pe, goluhnami, buah ni horja, ronsi sikapnami sadokah mandalani kebaktian on, Ham ma manramotkon anjaha ai ma gabe galangannami hu Bamu. Pos do uhurnami Bapa, idop do uhur-Mu mangidah hanami, anjaha pasu-pasuon-Mu do hanami. Bani na sihol martonggo pe hanami tonggo niajarhon Ham, pasaut Ham harosuh ni uhur-Mu. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon parsasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan. Amen.